mais je me suis pas fait mal. Non, on y est allé doucement. Les voies sont pas mal hautes à certains endroits, mais bon, c'est comme tout, faut y aller tranquillou. On s'est pas fait trop mal, on s'est pas fait trop peur, puis de toute façon, c'est un peu le jeu de se faire peur en haut quand on est un peu au taquet, donc ça s'est bien passé, c'était cool. Donc là, on est sur la préparation du tournage de Alerte à Malibu saison 7. La grande Pamela, elle arrive dans une demi-heure. Elle a dit qu'elle arrivait vêtue d'un mini bikini. J'ai l'impression que l'escalade en Deepwater Solo se constitue en système autopoïétique, à savoir que la trouille est tellement intense, et ben même pas peur, qu'on arrive à trouver au sein même de la voie, débranche le cerveau et saute quoi, hein, c'est pareil. Les raisons d'un questionnement existentiel face au sens de la vie et de la mort permanent. Qu'est-ce que t'en penses, Bulette? Même pas peur. Tout à gauche, tout à gauche. Soit il va, soit il va pas, sinon. Attaque à gauche là. Et si tu te retiens tout le temps, bah tu fais rien. Puis pivotement dans le cerveau à faire par rapport à la grimpe habituelle. Débranche le cerveau et saute quoi, hein, c'est pareil. Touche la poignée. J'y vais, mais j'ai peur, mais j'y vais, quoi, c'est ça. Ouais, donc le gros, ben, il se balade, quoi. Il est dans des petites grottes. 5-6 ans qu'il vient, donc il connaît les voies par cœur. C'est un peu facile, il paye pas trop son cul dans l'eau, il prend pas trop de tampons. De temps en temps, il s'énerve un peu, comme hier. Yeah.
L'avantage du rhum, c'est que ça nous ramène un peu au temps de la barbarie des pirates. Quand on fait telle quantité de conneries par jour, c'est bien d'être auto-anesthésié directement. Et on revient un peu sur le système autopoïétique, tu vois, qui s'auto-constitue là. Débranche le cerveau et saute, quoi. Le groupe à Majorque. Il y aurait une sorte de centre d'attraction gravitationnel qui... on a un soleil un peu dans ce groupe, un espèce de machin un peu boulon mais qui est un peu bizarre.